Vis-Prezidan Ahmed Afif, manm medya Lasanble, oditer ki pe swiv an direk lo YouTube e Facebook, bonzour e byenveni pour nou konferans lapres lo desizyon ki Konsey Minis ti pran yer dan zot rankont. Parey labitid, mon a pas avek zot lo bann desizyon ki'n ganny pran, apre medya kapab poz zot kestyon a Vis-Prezidan. So, nou a konmanse. Konsey Minis ti diskit lo rasyonnal sa moratwar ki an plas lo lavant later rezidansyel avek etranze. Swivan sa, Konsey Minis in agree lo nesesite pour revwar sa polisi. Konsey Minis ti aprouv lamannman dan regilasyon ki gouvern 13yenm mwan saler. Bann lamannman i baze lo serten kondisyon pour peyman saler. Konsey Minis ti ganny met azour lo proze pour transform lekol Perseverance Segonder dan en lekol teknikal e vokasyonnel. Konsey Minis ti rekonnet kontribisyon Archevêque Émérite French Chang Him anver sosyete Sesel. Archevêque French Chang Him ti ganny dekrir konman en model, enn ki'n toultan prezan avek bann lafanmir Seselwa. Konsey Minis in prezant zot kondoleans avek son de fiy e lezot manm lafanmir. Konsey Minis ti deside ki fineray Archevêque Émérite French Chang Him pou en fineray deta. Prezan mon ava envit zournalis pour poz zot kestyon a Vis-Prezidan. Bonzour, VP. Nou pe get en pti pe lo sa rasyonnal, zisteman, lo lavant later avek etranze. I en pwen ki'n mont bokou dan bann miting piblik. Zisteman, ki desizyon ki gouvernman in pran lo la e ki nou ekspekte dan kour fitir la? Bonzour dabor tou bann zournalis. Zot konnen pour dir boner an 2021, gouvernman ti pran en desizyon pour met en moratwar lo lavant bann propriyete rezidansyel avek etranze. E son rasyonnal, sete ki nou ti santi pour dir si sa ti ganny permet, parey in deza ganny permet dan lepase, akoz etranze li, son mwayen i en pe pli for ki Seselwa, dan plizyer ka, zot pou kapab fer monte pri bann propriyete rezidansyel, si ou permet zot antre dan sa marse. E alor, gouvernman ti santi, vi ki demann ti ase o pour propriyete rezidansyel, e nou ti anvi, otan ki posib, fer Seselwa kapab envestir dan zot bann propriyete a en pri abordab. Nou ti santi, annou met en limitasyon, annou met en moratwar lo lavant sa bann propriyete avek etranze. Ziska ler nou mye kapab konpran sa marse e nou ava regarde ki lezot desizyon i kapab ganny pran. Be alor, gouvernman la in deside ki letan in arive ki nou devret kontinyen sa polisi pour le moman, parski nou krwar pour dir marse ankor ase difisil, me antretan, regarde ki lenpak sa i annan lo bann pri. E konsider, pa pour enplimant toudswit, konsider bann opsyon, petet demen, ki kapab ganny enplimante. Par egzanp, ou pa dir en moratwar total, personn pa kapab vann propriyete avek en etranze, me petet ou a met en limit lo la. Petet ou a kapab dir, par egzanp, si en etranze i aste en later, mon pe zis dir sa konman bann posibilite ki demen gouvernman i kapab konsidere, me pa'n pran en desizyon, ki apre en serten letan, ki sa etranze i kapab zwir sa later, sa later i retourn pour Leta, i pa pou reste pour leternite dan lanmen etranze. Nou a rod en laranzman, en fason legal. Nou pa'n tonm lo en mekanizm ki pou fer sa. Selman, sa se bann keksoz ki nou kapab etidye pandan ki sa moratwar i kontinyen egziste, pour ki bann pri i kapab ganny tenir a en nivo abordab. E an se ki konsern Seselwa ki'n natiralize e ki zisteman i bann etranze ki annan sa purchasing power, ki pwennvi gouvernman lo la? Mon krwar sa i reste en size difisil, me selman nou lalwa i kler. Ou napa degrad kategori Seselwa. Once ou'n vin en sitwayen, en sitwayen. E sa, nou bezwen aksepte sa marse parey i ete ozordi. Pou annan bann ki'n vin Seselwa dan lepase, pour plizyer rezon, me selman zot en Seselwa ozordi, zot kapab fer tranzaksyon san bezwen sanksyon Konsey de Minis. Bokou kestyon, VP, in annan lo sa lekol Perseverance. Back then, i ti pou en high level, e la, koz bokou lo vocational. Ki mannyer i pou marse vreman, zot pou tir bann manrmay dan bann lezot segonder e bouz laba, ou pran en lot kad ki pou marse? Mon krwar lentansyon sete donn en posibilite pour bann manrmay ki laz S4 ek S5, pour zot pourswiv zot letid dan en keksoz en pti pe pli pratik, en pe diferan avek en keksoz ki pirman akademik. Alor lide sete, e desizyon ti'n ganny pran depi lannen pase, pour ki nou bezwen en lenstitisyon ki apel en lekol vokasyonnel, kot bann manrmay, parey nou ti annan lontan, ti apel Modern School, dan lepok 40 an, 50 an pase. E sa i a donn posibilite bann manrmay ki pa neseserman annan tou sa abilite akademik, me selman i kapab aprann en metye byen boner, a laz S4, S5, e lide sete annan en lekol vokasyonnel. Alor, gouvernman ti'n fini pran desizyon. La nou'n finaliz lo lekol segonder Perseverance, e desizyon ki ti'n ganny pran, se ki Zanvye, apartir Zanvye 2024, zot pou konmans pran bann premye manrmay pour sa kour, e 2025, 2024, zot pou pran 500 etidyan, e 2026, pardon, 2024, 500 etidyan, lannen answit, 1000 etidyan. E ki mannyer zot pou fer sa? Zot pou pran bann etidyan sorti dan diferan lekol lo Mahé, ki zot kriter se zot anvi al dan sa kalite formasyon, S4, S5. E lekol segonder Perseverance, sa bann, vi ki prezan sa lespas pou ganny pran par sa lekol, zot pou ganny redeplwaye dan bann lezot lekol. Pandan serten manrmay dan sa bann lekol, zot pou ganny anvoye, par egzanp, Belonie, La Rivière Anglaise avek Mont Fleuri. So, sa i a kree sa lespas pour sa bann ki pou sorti dan lezot lekol, pour zot vini, pour zot fer sa, swiv zot bann kour dan lekol vokasyonnel. E petet eski i annan serten konsiltasyon ki'n ganny fer avek bann paran, bann etidyan lekol segonder Perseverance? Wi. I annan bokou konsiltasyon ki'n ganny fer avek bann diferan lenstitisyon, bann diferan lekol, avek bann paran, e Minister Ledikasyon in fer tou sa bann konsiltasyon. E lekol zot menm, avek bann ansenyan, zot in koze. E zeneralman, zot krwar tou keksoz pou anliny pour zot al konmans sa bann kour. Byensir, pou annan en pe envestisman ki pou bezwen ganny fer, bann fasilite ki zot pou bezwen pour en lekol vokasyonnel, i en pti pe diferan avek en lekol normal. So, zot pou bezwen aranz sa. Me tou i an plan pour enplimantasyon Zanvye 2024. VP, bonzour. E si ou kapab donn nou en pti pe plis eksplikasyon lo sa amendments of the 13th month salary legislation? Mersi. 13enm mwan, parey zot konnen, ozordi, i baze lo lanmwatye, sa 13enm mwan, i baze, i fix, i obligatwar, e lot porsyon i baze lo performans. Desizyon ki gouvernman in pran, se pour sa lannen e sa prosen de lannen, i pou reste parey. Me nou panse pour dir apartir 2026, e nou panse, rezon nou pe mazin pour sa prosen 2 an edmi, se pirman ki i a donn tou anplwayer letan. Parski nou'n vwar pour dir pa tou anplwayer ki'n ganny sans letan devlop en sistenm appraisal kot zot konnen performans, zot etabli bann kriter ki kler, zot etabli bann fason pour mezir performans pandan sa bann letan. Zot tou zot ava ganny sans etabli sa. E alor, apartir 2026, antye sa saler, prezan li pou baze lo performans, pa 50%. E i pou mandatwar. Me nou'n osi dir ki sa, ozordi, i annan en restriksyon lo bann dimoun ki ganny en 13enm mwan, par egzanp, si ou'n travay mwens ki 1 an dan sa landrwa, ou pa pou gannyen. Sa bann restriksyon, nou a tir sa apartir 2026. Sa i ava ale. I osi annan en limitasyon lo lekel ki kapab ganny en 13enm mwan. Mon krwar tou dimoun par lao 45 450 roupi, zot pa ti obligatwar pour zot ganny en 13enm mwan, la i pou vin obligatwar pour zot osi kapab ganny en 13enm mwan. E ankor enn fwa, rezon pous sa pour 2026, i a donn tou bann anplwayer letan pour zot planifye, pour zot pey sa 13yenm mwan pour bann anplwayer ki par lao sa limit. E tousala pour reste tax free. Tou sa bann saler pour reste tax free. OK, VP, sa bann desizyon i aplik prensipalman pour anplwaye gouvernman? Non, 13yenm mwan i aplik pour gouvernman e sekter prive. Eski bann dimoun zot in ganny sifizaman diskisyon lo la, parski i annan bokou dimoun ki claim, ki dir ki 13yenm mwan se zot saler pour zot. Alor i pa ti sipoze ganny baze lo zot performans. Ki ou annan pour dir lo la? Non, mon krwar in toultan, nou krwar fortman pour dir en 13yenm mwan i en pe parey en bonus, i en pe parey en keksoz ki ou ganny, ki ou ganny li baze lo performans. E nou'n konmans avek 50% ki obligatwar, parski pa tou dimoun ti kapab mezir performans travayer, e lot i baze lo performans. Son bi se pa zis pour donn ou plis larzan. Son bi se pour donn en lankourazman pour dimoun ki fer pli byen, pour zot ganny en pti pe plis. E dan sa fason, ou fer sir ki ou anmenn ou lekip an antye dan lorganizasyon pour zot fer meyer performans. Dan lavi en pe koumsa, tou dimoun i fer pli byen ler ou annan en keksoz ki ankouraz ou. E se sel rezon ki nou pe fer li. Petet zis pour fer kler ki sa prorate ki nou'n tonm dakor lo la, savedir si ou'n travay mwens ki en an, i efektiv apartir sa lannen. Pa apartir 2000. Limit. E sa limit osi, 45 000, i aplikab apartir sa lannen. 2023. Wi. Apartir 2023. Pour napa en limit. E ou'n mansyonnen ki zot pou enplimant sa lezislasyon, sa bout performance based an 2026. Eski pou ankor annan travay ki gouvernman pou fer avek bann anplwayer, petet pour ed zot arive pare by 2026? Wi, mon mazinen Minister Lanplwa pou toultan a zot dispozisyon pour ed zot, pour zot kapab mye konnen ki mannyer pour etablir sa bann kriter e ki mannyer pour mezir sa bann performans finalman. Dan gouvernman li menm, sa i pe ganny fer atraver Public Service Bureau, e zot, zot pe ed tou bann departman gouvernman. Bann ki paraetatik, zot osi, zot kapab ganny led avek PSB, selman mon krwar zot deza annan zot HR e zot bann sistenm an plas pour kapab fer li. Bonzour, VP. Bonzour. Mon kestyon ti plizoumwen lo kote Archbishop. Zis eksplik nou en pti pe laranzman ki pou ganny fer pour son fineray. Bon, premyerman, mon osi, lo mon lapar, mon eksprim kondoleans avek tou bann fanmir, sirtou son de fiy e tou larestan son bann fanmir pour sa maler ki'n arive. Nou konnen pour dir Archbishop li ti en dimoun ki tou Seselwa ti konnen, zot ti kontan li, par son natir, par lafason ki ti koze, lafason ki ti tret tou dimoun. Sa ki nou'n dir, se nou pou annan en state funeral, e i pou ganny fer Vandredi prosen, le 9, e sa zour, tou bann paviyon dan pei pou half mast, nou pou an bern. So, depi 6 er bomaten ziska 6 er diswar. I annan spekilasyon kot sipoze pou en half day, eski sa i reel or nou go about? Nou pe mazin fortman i devret annan en half day. OK. Akoz bokou dimoun pou le pran sa moman pour zot swiv sa levennman oubyen al kot legliz li menm. Nou'n ariv a lafen nou konferans avek lapres. Nou dir zot mersi pour zot latansyon e a la prosenn.